Nawr dyn ni am edrych ar rhifolion a chenedl enwau a threigliadau. Dyn ni am edrych ar y ffordd dyn ni'n rhifo yn y Gymraeg a defnyddio enwau yn dilyn rhifau. Yn y Gymraeg dyn ni'n defnyddio enw unigol ar ôl rhifau. Dyn ni. Iawn? Felly, dau gwrs, dau gi, pedwar, disgybl. Yn wahanol i'r Saesneg, dyn ni'n gallu defnyddio enw unigol ar ôl rhif. Mae modd defnyddio rhifolyn, rhif, ag enw lluosog yn y Gymraeg. Ond cofiwch fod yn rhaid i chi ychwanegu un elfen arall. Yn gweld ti'n mynd fel hyn gyda dy law. Felly, mae'n rhaid, os ych chi'n defnyddio enw lluosog, mae'n rhaid i chi ddefnyddio o flaen. Okay? Felly, 6 o bechgyn. Okay. Cofiwch bod o yn achosi treiglad meddal. Felly mi fyddwch chi'n treiglo'n feddal bob tro gyda'r enw lluosog. Mae hyn yn amlwg falle i chi. Un gwell gyffredin ydy bod pobl yn anghofio chwanegu rwan dweud 6 bechgyn. Mae'n digwydd yn amlach nag chi'n feddwl. Felly byddwch yn ofalus, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n defnyddio enw unigol yn dilyn rhifoli neu enw lluosog ac yn defnyddio o. Iawn. Wrth i ni ddefnyddio enw unigol, dyn ni'n arwen at elfen arall. Beth sy'n bwysig am enwau unigol yn y Gymraeg? Chenedl. Felly mae nhw'n gallu bod yn gwrwaith neu'n fenwaith. Okay. Gyda'r enwau gwrwaith, dyn ni'n rhifo nôl yr arfer 1, 2, 3, 4, 5. Iawn? 1, 2, 3, 4. Ac os ydrychwn ni, a nhw byddwch ochr yma meiliad, ni gael y bwyntio ar ochr dde'r sleid. Mae yna dreiglad yn dilyn rhai o'r rhif yma. Does dim treiglad yn dilyn 1 mab. Mae yna dreiglad meddal yn dilyn 2, 2 fab. Mae yna dreiglad llais yn dilyn 3. Yn yr achos yma, mab, syn. 3 chwrcyn. 3 chwrcyn, mae 2 yn offi'r enghraifft. Beth ydy cwrcyn, 2? Tomcat. Tomcat, iawn. 3 dogs. Dreiglad llais, felly 3. 3 courses. 3 chwrs. Na chi. 4. Felly, does dim treiglad, felly 4 mab. Felly, os ydy'r enw unigol yn wrwaith, dyn ni'n dilyn y patrwm yma. Nawr, os dyn ni'n cyfeirio at enw benwaith, mae'n rhaid i ni newid ffordd dyn ni'n rhifo. Felly, ffurfio benwaith, 1, 2, 3, 4. Iawn, felly 2, 3, 4. Ac wrth gwrs mae yna system dreiglo. Hyn o beth hefyd gyda'r ffurfio benwaith. Dyn ni'n treiglo enwau benwaith unigol ar ôl 1. Felly, merch, girl neu daughter, yn mynd yn un ferch. 2, mae'n treiglo meddwl ar ôl 2, ferch. Does dim treiglo ar ôl 2, felly 2 merch, 4 merch. Felly, cadair, gadair, felly benwaith neu gwrwaith? Benwaith. Felly, 2 chairs? 2 gadair. 2 gadair. A chair, 1 chair? 1 gadair. Ond 3 chairs? 2 cadair. Does dim treiglad yn dilyn 2. 2 cadair. 4 chairs? 4 cadair. Cofiwch bod y system yma yn berthnasol wrth i ni ddefnyddio enwau unigol yn dilyn y rhifolyn. Iawn? Mae hyn yn wir hefyd pan fod rhifau'n rhan o rhif cyfansawdd. Beth dwi'n golygu wrth rhif cyfansawdd ydy enghraifft 22. Siwr ydych chi'n gyfeithi 22 yn Gymraeg? 2 ar hugain, iawn, rhif cyfansawdd. Felly pint. Ydy pint yn enw gwrwaith neu benwaith? Benwaith. Felly, pint, treiglo'n meddal? 2 bint. 2 bint, felly 2 bint ar hugain. Felly, ydych chi'n dal i dreiglo
yn feddwl o'r 2. Felly, 2 bunt ar 20. Okay, felly, yr un rheol os ydy'r rhif yn rhan o'r rhif cyfansawdd. Os dyn ni am ychwanegu enw unigol a train, iawn? 5 boys. 5 reit. Okay. A os dyn ni am ddweud 6 pounds. 6 Da iawn, mae rhywun yn treiglo'n gywir yma hefyd, felly 6 ffint yn ni'n dweud. 6 ffint, nid 6 pint, iawn? 6. Ac mae yna dreigliad llais yn dilyn y rhif 6 hefyd, da iawn chi, oce? A'r un rheol eto, os ydy'r rhif yn rhan o'r rhif cyfansawdd. Beth yw'n golygu'r rhif cyfansawdd eto? 6 ffint ar 20. 6 ar 20, iawn? 6 ar 20. Felly, 26 pounds fydde 6 ffint ar 20. Iawn? Gwych, da iawn chi. Dyn ni ddim yn treiglo llythrenau ll a rhy ar ôl 1. Okay? Felly, llaw, bod llaw yn fenywaidd, dyn dweud 1 llaw, nid 1 law, okay? 1 llaw. Okay? Iawn? Rheol. Rheol yn fenywaidd, ond one rule, 1 rheol. Okay? Dim ond lle rhy, di'r eithriadau. Iawn. Nid yw'r rhifolion hyd yn oed yn rhai benywaidd yn treiglo ar ôl y fanod. Iawn? Felly, y 4 bys, y 3 disgybl, ond y 4 derwen. Beth ydy derwen? Oak tree, da iawn. Y 4 derwen, y 2 merch. Okay, the 3 girls. Felly, dydy rhifolion hyd yn oed yn rhai benywaidd ddim yn treiglo ar ôl y. Ond, yr eithriad hyfryd, ond yr eithriad yw 2 a 2. Felly, yr unig dro fyddwch chi'n treiglo ar rhifolion ar ôl y fydd gyda 2 a 2. Y 2 ddarlithydd, y 2 ddosbarth, y 2 gath, y 2 ferch. Iawn?